Ayer tomaste mucha sangría y 20 chupitos de tequila. Atacaste a 5 camareros, terminaste en la comisaría. Yo solo recuerdo que me perseguían, Madre mía, por rayar el coche de la policía. madre mía, Quizás me pasé con la bebida madre mía. y le confesé a mi ex que le quería. Madre mía. Se te hace poco la cabeza. Solo tomé 30